This is Daily Rohingya News brought to you by Burma Times. Aijja 8 tarík Septembor 2015 mongolbaror hóbor, añí Abu Azzam Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottu hóboror surhí. Mongdor uttore hókumotor wafadar tebbé ókkole miliyaré Ruáingga talibe elóm ókkolor uore bebuniyad ilzam di ehón musibotor cíkar boni giyégói. Bormar mazé asé dé 969 gengor Mog ar Thor ar hókumotor ofisar miliyaré ehón Ruáingga ókkolore zulúm goríbolla fight forum hoiyaré fottí mappara forum der. Mongdor doine Alitainjot asé dé Ruáingga ókkol ehón agottú aró bicí musibotor cíkar boni giyói. Burma Times Daily News ottu hóboror húlasa. Mongdor uttore Diyoltuli hoóde fara híyanot uggúa bicí hókumotor wafadar manúic, zibár nam Boli Sultan, bafor nam Nozir, híba loi ar uggúa híbar fua Zubair loiyaré hókumotor wafadarilla bóliyaré 2012 lótiyaré hás gorí Arkanor mazé dini modarasa ókkol bon ói giyégói, fonná foraito noder. Héen woktór mazé kessú fuain elaka híyanor oinno zaga ókkolot zai, oinno fara ókkolor mazé zaiyaré Arkanor mazé Islamoré kaim rakíbolla bóliyaré elóm ókkol hásil gorér. Héndilla 15 zon foijjonto fuaindór nam loiyaré Boli Bazar gáñthit ar Nappura Nemre mazé zaiyaré fuain uine oinno zagar mazé zaiyaré héndilla dusára manúic ókkol loiyaré taallukat raké. Ar oinno oinno ziín zubanor mazé alfaz estemal gorí nofaré dé héndilla hodún hotá loiyaré lagai diyégói. Ehón hítararé goto haliya Nemrettú adde ar Boli Bazar gáñthittu taráre házir óibolla bóliyaré dhak diyé. Hítararé sáik gorá foribóu héen hoiyaré hítararé ehón dhak diyé dé woktór mazé bicí perecanor mazé asé. Ar fuain íin házir óileyo mari félaibóu, házir noóileyo fura elakar mazé ekkán dhoóñr musibot háça ói zaibóu dé híyan fottí elakar maincé bicí perecanor sáñte zahér goijjé. Ar eén woktór mazé hás gorí Ruáingar bútottu zonom loi baade nizor baf báiyaindór uore ettottór musibot háça gorí félaidde híyanolla bóliyaré manúic bicí perecan adde. Ar duniyar bár kúle niyoli zaiyaré honó cánti faiyúm né bóli hoiyaré Arkanottú manúic ókkol niyoli zaibóilla bóliyaré ehón hotá hoór. Fura Arkanor mazé 969 gengor Mog ókkol ar Thor ókkol ziín hókumotor ofisaror bútore kessú héndilla ettorfíya fosón fosad ókkol lagai didi baáttu bútottu héndilla honó hálotor mazé tará nozorot nuaiyé dé héndilla hotábattára loiyaré Mog adde Thor ókkolóre uskai didiyaré ham gorédde ofisar ókkol ziín hókumotor laisén wala hítara loi miliyaré ehón fura Arkanor mazé fottí ekkán Mog farar mazé zaiyaré fight forum hoiyaré hodún hotábattára lekíyaré ziín Ruáingga ókkolóre muúmikká aiyédde thaimor mazé fosad goríyaré zanottú héndilla hár ekkán cizottú hát duwái félaibóu dé héndilla hálot ókkol foida goríbolla bóliyaré fottí Mog farar mazé zaiyaré hítara meénnot ókkol gorédde iín Ruáingga ókkolé dekíyaré muúmikká añárár hálot hondilla óibou, ehón hítara hár part beggúloi miliyaré fottí Mog farar mazé zaiyaré fottí din héndilla mehénnot ókkol gorér ar Thor ókkolé waz ókkol gorér. Héndilla hotábattárar zoriya añára buzí faridde ki muúmikká bicí ankarib thaimor bútore añáráre arekbaró héndilla zulúm goríbou, ze zulúm añára yar agottú fai aiccí. Héen hoiyaré becá-becí sinta gorér. Ar hás gorí hóbor yián fottí uggúa Ruáingar hañsé foóñsaibolla bóliyaré dorhás goijjé. Ar Ruáingga ókkolé ziín néki ehón bár kúle asé, héndilla kessú hókukul insánor manúic ókkol loiyaré raabta asé, hítara tók foóñsaibolla bóliyaré rikuwes goijjé. Mongdor doine 7 nomboror eleka Háñccurata Alitainjo hoóde fara híyanor mazé hotódin age ekkán dhoóñr musibot óil, ziyánor zoriya uggúa mocohúr hókumotor wafadar manúic, zibár nam Cozeu hoilé Maruf, manúic íbar sáñte ekkán musibot óil, yián hone goijjé ar kiyólla goijjé dé, yián ehón foijjonto hoói nofaré. Musibotor baade manúic íba aram ói baade Mongdóttu dabai gorí nizor góror mazé foóñiccé goi. Ehón hókumotor ofisar ókkol ziín Háñccurata elakar mazé asé, beggúlune aái baade farar mazé tinnán sairgán ham aró barái diyé. Ehón agottú aró bicí mosibotor mazé fori giyé goi farailla wala ókkol. Ar hás gorí hítar góroré soñi goríbolla fottí raitta dinor mazé ancto zon foijjonto manúic mutaim gorí diyé ofisar ókkolé. Ar fottí ekzonoré ek macor mazé 80,000 thiañ beton diya foribó, hén hoiyaré híanou mutaim gorí diyé. Ar Alidainzor Guáingor mazé zedún faras gór asé, fottí ekkán górottú 5,000 thiañ dóri diyaré hítar elajor thiañ yó bóra foribó, hén hoiyaré híanou mutaim gorí diyé. Ar ehón ze manúic ókkol ancto zon hítare soñi goré dé manúic asé, raitiyar thaim óile hítara fottí gorib guruba maincór góror mazé góliyaré kura ar thiañ foicá loo. Ar taráttu zendilla mone hoó héndilla goríyaré manúic ókkoloré zulúm gorér. Siríf pawar wala uggúa maincór faára der, ar hítar pawaror zoriya e manúic iíne yó endilla goríyaré zulúm gorér. Yattú aró musibot ar muúmikká honó asé né hén hoiyaré farar manúic ókkolé aró zodi héndilla musibot táikke dé óile añárar uore beggúlun aibó falla hén hoiyaré farar maincé bicí perecanor sáte hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, incálla onorálla muúmikká aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.